Gak perlu ribet-ribet lagi cari sound effect yang kayak gini, yang kayak gini, yang kayak gini, pakai ketikan manual kayak gini. Itu gak worth it banget. Cukup pakai situs web yang satu ini, kalian bakal banyak nemuin sound effect yang banyak dipakai oleh para editor maupun konten kreator. Tapi sebelum aku spill websitenya, jangan lupa save dulu ya. Jadi nama websitenya adalah myinstance.com. Di sini kalian banyak nemuin sound effect yang banyak digunain sama editor maupun konten kreator. Gimana? Kalian udah nemuin sound effect yang kalian mau? So jangan lupa untuk follow ya buat info terbaru lainnya. See ya.